Lamsugo Srang Chatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk suk jorani koktwmarok wngkha. Gonda Twisa bwkhaste BJP ni chaitokmung bai tini diborni tamchini tamma jora Gonda Twisa hatio himbotok tei kuthumung panda khlaijakha. A kuthumung pandao IPFT yakarwi snira chi nukhungni sasa bara bwrwi butarok BJP bodolo haphaikha. Gonda Twisa bwkhaste BJP ni chaitokmung bai tini diborni damchini tamma jorao Gonda Twisa hatio himbotok khlaijakha. Phai manjak phaikha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya tai MP Reboti Tripura. Borokno khobwi Gonda Twisa bwkhaste BJP mondolni tangphangrok Thanarai parao bike rally khlailaikha. Tai Gonda Twisa bwkhaste 33 KB ni simi himbotok himlaiwi Gonda Twisa hatio kuthumung pandabo khlaijakha. A kuthumung pandao IPFT yakarwi snira chisa nukhungni sasai bara bwrwi butarok BJP bodolo haphaikha. Phai manjak phaikha Gonda Twisa bwkhaste BJP mondol kasku Somi Ranjan Tripura, Gonda Twisa bwkhaste BJP tangphang Aditya Sarkar. নমস্কার। আগামী 27, 28, 29 এই দিনে আমাদের দেশের সর্বশ্রেষ্ঠ প্রধানমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় নরেন্দ্র দামোদর দাস মোদীজির ত্রিপুরা প্রদেশ রাজ্য সফরকে স্বাগত জানিয়েই আজকে আমরা আমাদের 44 রাইমাবিলি মণ্ডল কমিটির উদ্যোগে আমরা আজকের স্বাগত র‍্যালি এবং পথসভা শুরু করেছি। এই জায়গাতে আমাদের অনেক হাজার হাজার আমাদের লোক, আমাদের কার্যকর্তা মা বোন সবাই এই র‍্যালিতে আয়োজন করেছেন। তার জন্য আমি 44 রাইমাবিলি মণ্ডল কমিটির সভাপতি হিসাবে সকল কার্যকর্তাদের আমার আন্তরিক এবং অভিনন্দন জানাই। যে আজকে যে মিছিলটা কি 2023-এ যে Lama himbotok panda chwng tei serapchani bisingo no chwng মিছিলটা 2023-এর মিছিল। আগামী 2023-এর জন্য মিছিল আমরা বলতে পারি, কেননা এখন আমাদের প্রদেশের নির্দেশ অনুসারে রাজ্যের আমাদের আগামী 2023 বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আমাদের অলরেডি জনজোয়ার আমরা শুরু হয়ে গেছে। তার জন্য আমরা এটা বাস্তবে আমরা আগামী 2023-এর জন্য র‍্যালিও আমরা বলতে পারি। উন্নয়ন চায়, শান্তি চায়। শান্তি যদি থাকে, উন্নয়ন হবে স্বাভাবিক। গন্ডাছড়াতে অনেক, আমাদের রাজ্য সভাপতি বলেছেন, আনন্দমোহন রোয়াজা মারা গেছেন, আমাদের কর্মী চাঁদমোহন ত্রিপুরা নির্বাচিত বিসি সদস্যকে হত্যা করা হয়েছে। তো ওই জায়গা থেকে বেরিয়ে আমরা এই গত 4.5 বছরে আমরা কিন্তু মানুষ হত্যায় আমরা রাজনীতি করিনি, এরকম কোনো বিশ্বাসও করি না। আমরা গন্ডাছড়ায় এই 5 বছরে কি দেব সেটা আমাদের লক্ষ্য ঠিক করা আছে। 4.5 বছরে অনেক দিয়েছি। ইতিমধ্যে আপনারা দেখেছেন নারী কুঞ্জকে আমরা ডেভেলপমেন্ট করেছি। রাস্তার জন্য আমি দুই দুইবার আমি নিজেই থেকে ভিজিট করেছি। 20টা রাস্তা আগামী দিনে মেরামত হবে, হয়তো নতুন করে হবে। পিডব্লিউডি ডিভিশন ছিল না, হসপিটাল আমরা নতুন বিল্ডিং করছি, ব্লক করছি আমরা, টাউন হল ছিল না, বন্ধ ছিল, ডাক বাংলো ছিল না। আর তিন দিক থেকে যে রাস্তা আমাদের বৈশ্যবাড়ি গন্ডাছড়া, গন্ডাছড়া অমরপুর এবং গন্ডাছড়া আমবাসা, এটাকে আগামী দিনে কোনোটা ন্যাশনাল হাইওয়ে হবে, কোনোটা স্টেট হাইওয়ে হবে, অথবা পিডব্লিউডির মাধ্যমে আমরা আরও ডেভেলপ করে মানুষ যাতে বাইরে আসতে পারে, এখানে ডুম্বুর জলাশয় দেখতে পারে, আমাদের ওয়াগেরট পাড়া আর একটা তীর্থস্থান আছে, এই এলাকার মানুষ আসুক, আমরা চাই। এই এলাকার মানুষ কৃষিজীবী, জুমিয়াজীবী, তাদেরকে আমরা, আমাদের রাজ্য সরকার যেমন সাহায্য করছে, আমাদের নরেন্দ্র মোদীজি তাই দিচ্ছেন। তো প্রত্যেক বাড়িতে সুশাসন পৌঁছে দেওয়া আমাদের লক্ষ্য। আর এই যে কাজ আমরা করছি, তারই বোধহয় ফল হিসাবে আজকে আমরা 1100 পরিবার আমরা পাচ্ছি। মানুষের মধ্যে আস্তে আস্তে বিশ্বাস আসছে যে একদিকে আঞ্চলিক দল, উগ্র আঞ্চলিক যে দল, তারা শুধু তিপ্রাসার কথাই বলে, কিন্তু তিপ্রাসার জন্য করছে কি? 1.5 বছর ধরে, 1 বছরেও, মানে প্রায় 2 বছর হতে চলছে, 2 বছরে কিছু তো একটা করে দেখাও। নরেন্দ্র মোদীজি 2 বছর মানুষকে বিনামূল্যে রেশন দিচ্ছেন, আরও অনেক কিছু। তো 2 মাস তারাও সাহায্য করুক, আমাদের জনজাতিদেরকে 2 মাস বিনামূল্যে রেশন দিক না। তো তাহলে আমি বলবো যে জনজাতিদের জন্য তারা কিছু করেছে। তো যেগুলি টাকা আমরা পাঠাচ্ছি তার হিসাব নেই। আমি তো চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলেছি, অডিটর জেনারেলের রিপোর্ট, চিঠি, তার যে বিভিন্ন কপিগুলি সাংবাদিকদেরকে আমি দিলাম। তো এইগুলি বলুক, উত্তর দিক। জনগণ এখন জানতে চায়। এখানেও একজন ইএম আছেন, উনি তো পুলিশেরই দরকার নাই। তো তাহলে পুলিশের থাকার জন্য, ব্যারাক তৈরির জন্য 13 লক্ষ, 14 লক্ষ টাকা কেন নিচ্ছেন উনি? এই টাকার মালিক তো জনগণ। জনগণের ট্যাক্স থেকে সেটা আমরা দিয়েছি এডিসি সরকারকে কাজ করার জন্য, জল, রাস্তাঘাট ইত্যাদি ঠিক করার জন্য। এগুলো মানে মানুষ বুঝতে পেরেছে, বিজেপির প্রতি আস্থা বাড়ছে মানুষের, তার জন্য আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে আসছে। স্যার, আপনি বক্তব্যের মধ্যে একটা কথা তুলে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের রাজ্য সভাপতি, আরও আমার সঙ্গে ব্যক্তিগতভাবে অনেকেরই কথা হয়, আমি খোলাসা করলাম আজকে। আবার পাবলিক ইয়েতে গিয়ে বলে, "না, না, আমরা কারোর সঙ্গে জোটে যাব না।" তো এটা জানি, আঞ্চলিক দল এটা করেই, এবং আইপিএফটিও তাই করেছিল। আমি তাদেরকে বলেছিলাম এডিসির আগে, "বেশি সিট নেওয়া তোমাদের জন্য কল্যাণ হবে না।" জিরু বলেছিলাম আমাকে, জিরুর মূল্য, জিরুর আবিষ্কার, অনেক কিছু। এই ধনঞ্জয় ত্রিপুরা যে এখন মথাতে গেল, যে ত্রিপুরাল্যান্ড দিতে পারেনি, সে গ্রেটার কিভাবে দেবে? ব্যর্থ সে। তো স্বীকার করুক পাবলিকের কাছে, আমি ব্যর্থ হয়েছি আইপিএফটিতে। তো এখন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডে গিয়েও ব্যর্থ হবে। জিরো তো জিরোই থেকে যাবে না। জিরোর মূল্য যেহেতু শূন্য, কোনো মানের সঙ্গে যোগ করলে তার মানে মান অন্য হয়ে যায়, কিন্তু জিরোর সঙ্গে জিরো ওই জিরোই হয়। এটা এডিসিতেও প্রমাণিত। এই ধনঞ্জয় আগামীতে জিরো প্রমাণিত হবে, তার দ্বারা কিছু সম্ভব হবে। STGT achukthaio sebuk sitoknani sanmung twiwi haino hai tini chasalo rwngmontri ni nogo thanglaiokha TET qualified wngjakrok. Kwbangma achukthai bukcha tongo hinwi sajagwi rwngmontri ni nokni kiphilkha. STGT achukthaio sebuk sitoknani sanmung twiwi haino hai tini chasalo rwngmontri tongthaio thanglaikha. Montri bokhorokno sebuk sitoknani joto file tang bedego rohorjakha hinwi kok sawi kha kochom riwi kiphilwi rohorjakha samung manya sikla siklirokno. Haiphano borok saka, rwng bedego kwbangma bukcha achukthai tongo hinwi. STGT qualified 2022 যারা ছিলাম, তাদের পক্ষ থেকে কয়েকজন আমরা সৌজন্যমূলক সাক্ষাতের জন্য আমরা ইএম স্যারের সাথে দেখা করতে এসেছি। তো ওনার সাথে মিট হয়েছে এবং উনি বলেছে আমাদের ব্যাপারটা পুরোপুরি দেখছেন এবং এর মধ্যে ফাইন্যান্সে এই কয়েকদিনের মধ্যে ফাইল পাঠাবেন। এতটুকুই আমাদেরকে আশাবাদী করেছে। কতজন? আর পোস্ট তো ভ্যাকেন্সি, প্রচুর ভ্যাকেন্সি আছে, প্রায় 5500-র মতো আছে। আর এর তো এটা আগের হিসাব, এখন তো বহুত মানুষ রিটায়ার্ড হচ্ছেন। ঠিক আছে, এগুলো মেনশন করা আছে ওখানে। আপনারা কি আশাবাদী? হ্যাঁ, আমরা তো স্পষ্ট আশাবাদী এবং স্যারও আমাদের প্রতি পজিটিভ আগাচ্ছেন, এতটুকু আমাদের বলেছেন। আমাদের জন্য ফাইন্যান্সে ফাইল পাঠাবেন, এর মধ্যেই পাঠাবেন। Miya hor thangnaio horni damchini tamphru Mohanpurni Daiga hatio khamkha khumga phalnok. Miya hor thangnaio horni damchini tamma jorao Mohanpurni Daiga hatio khamkha khumga phalnok. O patimani koktwma manwi thangwi sogwikha Sidai Mohanpurni naimwthangrok tai hor bwtharnai volunteer rok. Patimano twi saimankha phalnok khammani rangmari 60, 70 lakh rokni. উদ্দেশ্যমূলকভাবে এটা পোড়া হয়েছে। এই এলাকারই এক ব্যক্তি আমরা রাত্রেবেলায় ধরতে পারছি। যখন আমরা এখানে আগুন শুনছি, শুনে দৌড়াই আইছি, তখন দেখি এই মহিলা এখান থেকে যাইতেছে, এখান থেকে দৌড়া যাইতেছে। তখন আমরা এদিকে সবাই তো আগুনের দিকে দৌড়াইছি, তখন তারা বেরিয়ে গেছে। তখন ফায়ার ব্রিগেডে আধা ঘন্টা ফোন করা হয়েছে, তারা ফোন উঠাইছে না এবং ফোন ধরছেও না। তারপর আমরা যাইতে হয়েছে, গিয়ে সেটা এখান থেকে ফায়ার ব্রিগেড নামতে হয়েছে। গিয়েছি পরে তারা সবাই ঘুমে, ডাইক্কা তুলনা লাগছে, তুলে সেটা আমরা আনতে হয়েছি। পাশাপাশি থানারও ফোন করছি, থানাও 1 ঘন্টা 15 মিনিট পরে এখানে উপস্থিত হয়েছে। মানে রাতে আইছে? রাত্রেবেলায় 1 ঘন্টা 15 মিনিট পরে এখানে থানা আইছে। কোন থানা? মোহনপুর, সিদাই পিএস। ভাবেই এটা করা হয়েছে এবং এখানের মধ্যে তিনজন লোক, পরিষ্কার তিনজন লোক আমাদের কথা হয়েছে এই পুষ্প মালাকার, তারপরে ধীরেন্দ্র দেবনাথ ওরফে ডাক্তার এবং রিঙ্কু দেবনাথ। তারা পর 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 এই বাজারের মধ্যে বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি করতেছে, এইভাবে পুড়তেছে। মানে এই তিনজনের বিরুদ্ধে আপনাদের অভিযোগ? অভিযোগ আছে। তারাই থাকতে পারে। হ্যাঁ। নির্দিষ্ট নাম দিয়ে কি পুলিশে অভিযোগ জানিয়েছেন? হ্যাঁ, আমরা পুলিশে অভিযোগ করছি কালকে রাত্রে। উদ্দেশ্যটা প্রথমেই আমরা দেখছি এই ঘরের মধ্যে, পবিত্র দেবনাথের ঘরের মধ্যে আগুনটা, পবিত্র দেবনাথের ঘরে আগুনটা। আচ্ছা, বাজারে ব্যবসায়ীদের দোকানে আগুন দেওয়া, এটার কারণটা কি থাকতে পারে? এটা কারণ রয়েছে তারা মানে সুন্দর জিনিস চানা এবং নিজেরা চাইতেছে যে তাদের মধ্যে ক্ষমতা রাখতে দিব, মানুষে ধ্বংস করে লো। এরা শান্তি চায় না। এরা মানুষকে ধ্বংস করতে চায়। যারা কিছু করতে চায়, কামাই করে খাইতে চায়, তাদেরকে ভালো রাখতে চায় না। আগেও একবার পবিত্র করার আমার ঘর পুড়ছে। এই বাজারটার নাম কি? দিঘালিয়া বাজার। এখন আপনারা কি দাবি রাখছেন প্রশাসনের আমরা প্রশাসনের কাছে এই তিনজনের শাস্তি চাই, শাস্তি চাই, কঠোর শাস্তি চাই। যদি প্রশাসন কোনো শাস্তি না দেয়, তারপর আমরা এলাকাবাসী এবং জনতা যারা আছে, তারা কিন্তু কঠোর ব্যবস্থা নেবে। আপনার নাম? জিতেন্দ্র দেবনাথ। কি হয়েছে ঘটনাটা কোন তো? ঘটনা আমি আগুনের সঙ্গে খবর পাইয়া সেরে আইলাম, তখন ধরেন না 2টা বা 2:15টা বাজে। আইয়া সেরে দেখি লগের দোকানো আগুন জ্বলতে জ্বলতে সব গেল। এরপরে আমরা নিবানোর মতো কোনো উপায়ই নাই। মোট কটা দোকান পুরা গেছে? মোট কটা দোকান এখানে মানে মোট আছে পাঁচটা দোকান। পাঁচটা দোকান পুরা গেছে? পাঁচটা দোকান পুরা গেছে। আপনার কি এর দোকান? আমার টেইলারিং দোকান। তে যে দোকানগুলি আগুনে পুরা মানে সম্পূর্ণ নষ্ট হয়ে গেছে? সম্পূর্ণ নষ্ট হয়েছে। এই বাজারটার নাম কি? দিঘালিয়া বাজার। আপনারা এখন কি চান, এই যেভাবে ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতিপূরণটা আমরা তো গভর্নমেন্ট থেকে তো করতে হইব, দেখতে হইব। আচ্ছা, আগুন রাত্রিতে কি নিবানো হয়েছে? রাত্রে নিবানো হয়েছে, মানে ফায়ার সার্ভিস আইতে একটু সময় নিছে। আচ্ছা, fire service I নিবাইছে? Fire service I নিবাইছে। কি মনে করেন এটা, কিভাবে আগুনের এই ঘটনাটা না, না, এটা আগুন লাগানি আগুন। নাশকতামূলক। Mobile charge rwna thangwi jora wngya sinino chwng pherang nangwi thwikha khoroksa bukhuk. Mobile charge rwna thangwi jora wngya sinino chwng pherang nangwi thwikha khoroksa bukhuk, umor 30. O patimung patikha Chasal Omorpur Kurma village amchaio. Patimungno twi saimankha baithangni nogono mobile charge rina thangwi charger phatiwi chwng pherang nangwi langma chomani koktwma. Thwijanai bukhukni mung Sojonoti Riyang. Thwijanai bwrwini bupha sakha, chwng pherang nangmani jagaono logi logino thwi thangkha hwnwi. Patimani logi logino Omorpur bwkhasteni sak hamnogo tlangkha nukhungni bororok. O patimungni koktwma manwi bwkhaste sak hamnokni phai sokphaikha Omorpur Birganj thanani police tai Hangkur BJP ni tangphangkra Prashanto Poddar. Bwrwi thwimani uklogo mungsaswk koktwma huijak da tong hwnwi naiwi naikha Omorpur Birganj thanani police rok. O patimungno twiwi amchaini lukurok kha khamjak tai sak hamnogo postmortem khaimani ulo mang kwthwi yapharwi rohorjakha nukhungni bororokni yago. TVS যায়। এটা হচ্ছে মোবাইল এখানে চার্জনি শর্ট আছে না কিতা কোন যায় না কি, আমরা তো, তারা তো কুর্মা, আমরা তো ঘুরে থাকে, অনেরাই বাড়ি। মানে বিদ্যুৎস্পৃষ্ট হয়ে মারা গেছে, কারেন্টের শর্ট খেয়ে মারা গেছে? হ্যাঁ। বাড়িতে মারা গেছে? বাড়িতে। এখন হাসপাতাল আনছে, ডাক্তার কি কইছে? রাস্তার মধ্যে তো কোনো কিছু হয়েছে না, রাস্তার মধ্যে আমার ধরছে আর কি, ও কিছু তো ঠান্ডা ঠান্ডা হয়েছে না, এই লেগে হাসপাতাল মধ্যে নিয়ে যায়, এরকম। ডাক্তার কি কইছে? ডাক্তার লোকের তো আমার দেখা হয়েছে না, আমরা তো অক্ষণ হইয়া পড়ছি। মারা গেছে কইছে? হ্যাঁ, মারা গেছে কইছে। তার নাম কি? সজন্তী। বয়স কত? বয়স 25, 30 এরকম হইব। আমারও তো তার ঠিকানা নাই, তো আমার তো ঘটনাটা কখন হইছে? ঘটনা তো কোন 10টা হয়েছে, 9টা হয়েছে, তো আমার কোয়া যায় না, এটা আমার ওই জিজ্ঞাসা আপনার কি হয় মারা গেছে যে? মারা গেছে তো মাইয়া। মানে বাড়িতে মারা গেছে? হ্যাঁ, আমার তো বাড়ির মধ্যে আছে, খবর পাইছে, গেছে, একটা গেছে আর কি, গাড়ি টাড়ি নাই, আমার সাইকেলও নাই, এটা রাস্তার মধ্যে লাগ পাইছে আর কি। Cha salo bwrwi nong Assam Agartala lahar kotoro Nailahabari rwngnok gana amchaio kaisa diesel rwkanai lorry malkhung derakha. Cha salo 4 nong Assam Agartala lahar kotoro Nailahabari rwngnok gana amchaio kaisa diesel rwkanai lorry malkhung derakha. O patima bai lorry malkhungni helper belai sak dukhu mankha. Loge logino koktwma rohorjakha Ambasa hor bwtharnai birindiyarokno. Hor bwtharnai birindiyarok patima thaio phaiwi sak dukhu manjak lorry malkhungni helperno Dholai sakhamnogo twlang thangkha. Tabuk lorry malkhungni helper Dholai hangkor sakhamnogo sak naijagwi tongo. Koktwma rwgwi saimankha lorry malkhung Dharmanagorni wngwi Agartala Gonorajyo Mohonio phai tongmani. Lahar patima malkhungni number wngkha TR01Z1691 tei lorry malkhungni helperni mung Bimol Guwala. Bini tongthai Churaibari thana bai khopjak Sonichhora amchaio. আমরা ইনফরমেশন পাইছি, নাইলাপা স্কুলের লগে ছয় চাকার ট্যাঙ্কার। ডিজেল গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তা আপনারা কোন জায়গা থেকে রিকভারি করে কোন জায়গাতে আনছেন? এখান থেকে ক্যাজুয়ালিটি আনছি। আচ্ছা। আজকে এখানে। কয়জন আহত আছে? একজন তাইনি। কোন জায়গায় আছে এখন তাইনি? এটা নাইলাফা স্কুল। তাইনি কোন জায়গায় আছে? তাইনি বাড়ি হইছে ধর্মনগর। আচ্ছা। ধর্মনগর বাড়ি তাইনি। তাইনের নাম হইছে গোয়ালা। আচ্ছা, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যাইতে আসলো কইছেন? কোন জায়গায় যাইতে আসলো গাড়িটা? মনু থেকে আগরতলা। আচ্ছা। বিমল গোয়ালা, বাড়ি? বয়স কত? কেমনে হইছে অ্যাক্সিডেন্টটা? ও। আপনার গাড়ি কোন দিকে থেকে কোন দিকে যাইতে আসলো? আপনার গাড়িটা? আগরতলা থেকে। একটা ওয়েল ট্যাঙ্কার ধর্মনগর ডিপো থেকে আগরতলা যাওয়ার পথে তোমার নাইলাফা বাড়ি স্কুলের সামনে একটা টার্নিংয়ে বাঁক নেওয়ার সময় গাড়িটা হঠাৎ করে নিয়ন্ত্রণ হারিয়ে রাস্তার পাশে উল্টে গেছে গাড়িটা। আচ্ছা, এটা কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যেতে আসলো? ধর্মনগর থেকে আগরতলা গেছে। আচ্ছা, আহত কতজন? এটা গাড়ির যে অ্যাসিস্ট্যান্ট ছিল, সে সামান্য আহত হয়েছে, হাসপাতালে আছে। এমনি গাড়িটা কি এখন তোলা হয়েছে? গাড়িটা এখন তোলা হয়েছে। এখন কি তাহলে থানাত নিয়ে যাবো গাড়িটা না? তো গাড়িটা দেখুন, কাগজপত্র ঠিকঠাক আছে না, এগুলো আপনারা চেক করুন। Bishalgarh thana bai khobjak Harish Nagar cha bagan amchaio mankha thwi lalaliling wngjak khoroksa bwrwini mung Gita Kor. Bishalgarh thana bai khobjak Harish Nagar cha bagan amchaio mankha thwi lalaliling wngjak khoroksa bwrwi mung Gita Kor. Bwrwini khuktwi saimankha, bono kebo bui khiklai kwlangkha, phiya sabo bukha, bo saimanya. Patimani koktwma manwi hor bwtharnai birindiarok bwrwino Bishalgarh bwkhakse sakham-nogo tubui phaikha. আমাদের বিশালগড় ফায়ার স্টেশনে একটা খবর এসেছে, 2 নম্বর গেট বিশালগড় চা বাগানের সাথে একজন মহিলা ইনজুরি অবস্থা পড়ে রয়েছে। তো আমরা এখানে যাই, যাওয়ার পরে তাদের দেখলাম, দেখার পরে তাদের নিয়ে আমরা রেস্কিউ করে নিয়ে এসেছি এখানে, এই বিশালগড় সাব ডিভিশন হসপিটালে। কি নাম মহিলার? গীতা কর। কিভাবে তিনি আহত হয়েছে? তাহলে আহত কিভাবে হয়েছে বলতে পারি না, কিন্তু ইনটক্সিকেট অবস্থা দেখা যাইতেছে মহিলার। মানে মহিলা কি কইতাছে? মহিলারে কি কেউ মারধর করছে বা অ্যাক্সিডেন্ট করছে, কি কইছে মহিলা? এটা আমরা তো ক্লিয়ার হয়েছি না, তাহলে ইনজুর্ড অবস্থা পাইছি দিয়ে গেছি। ওনার সাথে কি কোনো লোকটোক আছিল? না, না। আপনার কি মনে হইতাছে ব্যাপারটা? আমরা এমনিতে মহিলার ইনটক্সিকেট অবস্থা পাইছি আর কি, একটু। কি নাম মহিলার? গীতা কর। Jora wngya sinino jai jor kwlwgwi thangmani, bai thangmani mangpili kasai phaikha box culvert low quality manwi bai samung khlaijakmani thai Chakmagot Kakrasora amchaio. Hasteni kwrwng kwrwng thaio tabukbo kwthang mangpili British amolni jorao jeswk manwi kwkrwk tai kaham bai swnamjakmani hanging bridge yakheba khachijak jaijor nugwi tongo, mungsabo hamya wngmani mangpili kwrwi. Phiyaba o kwtal jorao jora swlaijakmani logi logi manwi kaham bai taibo jai jai khe samung tangnani jorao haino hai jaijor swnamjakmani jora wngya sinino kwlwgwi bai thangmani mangpili kasawi phaiyoka box culvert low quality ni manwi bai samung khlaijakmani. Thai Chakmaghat Kakrasora amchai tei Holodia ADC village thangmani lamao. Thaini mangpilino Swrangsati channel habanokni bwkhaktwi wairi wai phunukjagwi phaikha lukurokni mokolo, haphangni mokolo. Phiya agini jorao bura bwrwichwkrok salangmani kokni bojro dida sak nangya, bachai oktwiya. Abo haino haphang sak nangya bai low quality manwi bai samung khlaijakmabo thakya. O samung tangnai head mistri ni khuktwi saimankha. O samungni conductor ni mung wngkha Aswini Das. Yagulo o thaio samung khlainai khoroksa takhukni khuktwi saimankha. O thaio samung low quality manwi bai khlaijak tongphano kebo khuk khengrakya. Tabuk lukurokni thani swngmung kasajak. O kwtal jorao bo low quality ni manwi bai samung khlaijagwi hasteni lukurokni bwswk hamkrai wngnai. Haphangni aswk lukurokni bwskango samung kaham kaham khlaio hwnwi gosimani kok bai samung bwswk gothokjak. Amchaio omo hai deramungni samung khlaima bagwi lukurok khadujak. Lamsogo Swrangsati TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk sono haino hai norokni bwskango o kwpal hamya Ajit Debbarma. Tal tham tal brwini swkang o thaio oroni mangpili tisai phunukmani. Aphuru o amchaini lukurok camera bwskango phaiwi bwkhani kubui kok peplamano kebengwi oroni samung khlai rwnai yakhe ba samung barja je sorkari agency hinwi gosiwi nanai contractor o kamini lukurokno samani koktwma je next time o yakhai ba taibaisa koktwma thumnai yakhe ba press oro phaiwi lukurok naharwi samung hamya khlai tongmano tumung low quality manwi bai samung khlai tongmano naharwi phunukhai o samungno yakarwi kwlang thangnai. Haini bagwi o kamini lukurok khok boni khukni kok khulok rakliya. O mangpili kisisa chwng koktwmani bisingtwi tubunai, norok nasingwi tongdi haise manjugwi tongdi. Abo swngmung obo se khapangni takhuk tei bukhuk song. Sorkar yakhe ba hapang, hapung hatai wakhagwi, tangkhagwi, bulldozer malkhung bai khai lama swnamo lukurokno kok rimani o hasteo sabki sath sabki bikas hiri rajyo swnamnai hinwi kok rinirokni bwkhaktwino oro o je mangpili manphaimani chwng je hapang bai nangsarjak yakhe ba twiduljakni bisingtwi o samung. Phiya ba hapangni yakni gosiwi naharnai samung kaham khe chari tisari kwlangwi lukurokno bisi kwdwkma jora himriwi toninai. Obo hai kok riwi oro o kaibrwi keba bos karbal wng tongo haisi kok. Swkango bos karbal wngwi tongma thaio je soi quality yakhaiba nangkukmani kwrak quality material bai samung khlaijak yano Srangchari TV channel phunukmani tabukbo oroni material, oroni je samung, oroni je humung tabuk joratwi obohaino obohai oroni kolsa material phano rup paltokjakya yakhaiba change wngya. Koktwmani bisingtwi si chwng swng tei mankha, o kamini khoroksa takhuk bwkha bisingni kokno bwkha bising toniwi kolija phatiwi tongmani norokni bwskang tubuna abo. Kuchuk berembo hasteo kokchap nogo bodol bamwi sing kokchap laio bwskango Bidhan Sabha chongmario kwplai wngnani bagwi o tong kosong lukurokni yasimani je phan bai, borokni vote ni phan baino hapango achugwi taibaisa gari damni damni kalainani, Bidhan Sabha o thulainani, lama o thulainani. Haini bagwi kok chapna rogo bodolno kwrak khaina bagwi kok chaplaimani mangpili salbrum. Bodol bai bodol tungphla laimani, hor nanglaimani o mangpili salbrum. O kuchuk beremni je thwngrwng bodolo achugwi tongnai neta kotor hinjaknairokno to borokni jora kwrwi. Bujikha? Hapang bai halok kwrwngjak kami amchaio khakla buwi, "Ang no neta, ang no joto kisu, ang no oroni lukurokno twiwi yasima sinika, power rikha, power tubukha," hinwi gosiwi tongnai o Pasika Petuwa Cherana soman netarok oro o kisa phai naiphidi. Oro o ke nihinya Srangchadi TV channel tini Srangchadi TV channel habanokni bwkhaktwi ang Ojit Debbarma sakphang democracy rules no naharwi kitingwi khursawi kok sao media yakheba press four pillar bai sotonjak, four pillar hinjago. O four pillar no kitingwi no aboni daitw palon khaina bagwi no hapangni mokolo o 2 nombor material, komjur material no phunuknani bagwi tini ang sakphang oro phaijak hai siko. Sorkari kam kaso kebeng phaimani ya. Sorkari kam kaso kebengo hwnwi kebo proman ri mankhai ani mungwi mamla khaidi. Abo bo ang gosio. Sorkar dos kwrwi. Sorkar nwngjagwi twi sabri tongo kwrwng kwrwng thaio, baksa liyar maya. Phiya ba sorkarni thani je samung nanai, barja nanai, engineer ayu hinjaknai rok je nomona khai samung khlai tongo, norokni bwskango chwng tubunai. Oro bo kwbangma koktwma chini thani mangpili tongo. Kamini khoroksa Romen Debbarma BJP ni netritwe khlai tongnai. Lama supung seplanani hadulai phano thei kwlangdi. Lama chakhaisi, lama nukkhaisi wngo, lama chanani nangya. Obo haibo chini thani mangpili thangkha khapangni takhuk tai bukhuk song. Haini bagwino Hapangno hambai, sorkarno hambai, Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi, ani bektigotoni bwkhaktwi. Bahai khe himale norok riwi tongo. Hapangno khiklaina bagwi da? Obo hai chaitokmung lukurokni mokolo hapangno hamya khlaina bagwi da? Obo hai khe 2 nombor ya khe ba low quality manwi bai swnamjak tong, norok naidi yango twrwk twrwk chwng thangwi nai. Bwskango kainwi bos karbal pai phaikha. Aphuru bo wainwi chini mangpili o phunukha khapangni takhuk tei bukhuk song naigra obostha. Oro o bwswk mo size naigra di, size, size. Mo size naigra di. Ei je mo. Mo hwnkhe kami amchaio, ADC amchaio, ADC bai khopjago. Oro o mo hai khe mwtwi material bai samung khlaijago. Naigra di obostha. Haba tamo. Naigra di obostha. Uyuni mangpili dahna bagwi koinai, taisa unsrogwi. Norok nugwi mankhana khapangni takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi da Tiprasa rok ba aswk obo hwnkhe borokni kaham quality. Obo hai kwrwng kwrwng thaiono low quality khe samung khlaiwi kainwi kaitham bos karbal swnam khaino malkhung dami dami malkhung pailaimani, dami dami malkhung chalok laimani, o je IO engineer, joto IO engineer no saya, masa musu, baksa buksu, masa musu, baksa buksu, jotono saya. Obo hai samung khlainai tongo low quality samung bai. Borokni bwsa bwtwi Delhi porio, hasteni phataro porio, borman. O je low quality material, obo keboni buphani nokni rang bai phaimani ya, ani babuni pocket ni rang bai phaimani ya. Obo am jonota ya khe ba tong kosong tongnai lukurokni tax bai, borokni o tax ni rang bai, oro o sorkar ya khe ba hapangni through twi oro o somosto manwi sok paio. Nini, ani, bini, uboni rang bai. Rangchak phaina thangkhai, nwng aro tax mario, GST mario. Gari paina thangkhai road tax mario. Bike paina thangkhai tax mario. O rang baino, o samungni low quality no kaham quality twiyawi, low quality twi phaimani khapangni takhuk tei bukhuk song. Keboni buphani pocket ni rang bai phaiya mo, ani buphani pocket ni rang bai bo phaiya. Obo am jonota ya khe ba tong kosong tongnai lukurokni kolom twini rang, borokni tax ni rang bai se oro o samung khlaijago. Phiya ba abono surse oro o obo hai khe istemal khaijago, ya khe ba bebohar khaijago. Naina gari. Bo jaga thang sogwi kha. Kok khuluk rakya oroni thaini lukurok. Nang nungya domki riwi tongo petowa contractor samung yakarwi kalang thanai. Ang oroni lukurokno sana muchungo. Samung yakarwi thangmaya bo, bo oroni agency, sorkari agency, hapangno gosiwi tender o dagogwi borok samung nahajak. Kam chari rwnai, low quality khlaiya, soi quality kaham khlai rwnai hwnwi gosiwi nahajak. Khari miya bo. Lukurokno tongmani yongla sigiri tei sigiri tonimani. Bwskango phaiya camera bo. Jai hok, chini TV channel phunuknai media as a four pillar bai kaisa halo kwrwngjak, chwng four pillar ni person. O four pillar no kitingwi no oboni palon khlaina bagwi tini ang oro phaijak. Yang ni mangpili bo kisa nangnai chwng samung khlai tongmani. Phaitwi mangpili manmani khapangni takhuk tei bukhuk song. Je oboni bwskangni lama, emon obostha lama, bisi bwrwi kaya sani, o je Kakra sora, Nuna sora lama kwchar, abo bo contractor samung khlai rikha chwng aboni nikuma bo naharnai, aro o obo hai low quality material bai samung khlaijagwi bisa bisini pore malkhung chakka malmani mari, soi maya, ya khe ba o hilik no twi maya kupurwi thangwi tabuk lama kuk sabani mangpili. Chwng abo bo tubukha. Waitham waibrwi chwng phunugo oroni mangpili no, oroni lukurok bukhuk khulok rakya, bukhuk khulok khe oro samung narwkya, bukhuk khulok khe oro samung khlai riya. Obo hai tokmano yongla sigiri twi sigiri mani o mangpili bo chwng tubukha hai siko. Hai phano chwng tei bisi kwrwngnai, swkango je samung khlai rinai head mistri chwng tabuk yango thangnai. Bangni takhuk tei bukhuk song, mobo thik bwskango tei kisa bos karbal wngnai, oro o kwrwng kwrwng thaiono bos karbal swnamjaknai. O bos karbal swnamjak thani bobo hai size naikhe mo bubutwi it. Iko. Mo slate ha da yakhaiba obo material da nainai di iko. O kotorma oro gerakjak malkhung bai khiklai paimani. Iko. Mo ki obostha. Mo seled hada, mo material da tabuk sung kha obosse. Obosso khe nugui tongwi se oroni Romen Debbarma hinjaknai. Chwng kaham bo siya, hai bo siya. Tar mane nai omo kuno size miliya. Naigre obostha iko. Obo kuno size. Obo je size 5 inchi ka omo. Mo low quality material 5 inchi ka o mo tomung kupurui thangkhai jora phai, bini je ayo paiya sani tamo wngnai. Naigra di, naigra di obostha iko. Obo hwnkhe sorkarni thani gosiwi nanai rok. Samung khlaina hwnwi. Obo hai khe da Tiprasa rok ba thokejakma, thokejakma o adunik jugo pailangno. Camera bwskang do phaiya no phaiya. Camera bwskang phai khe chini camera waru borokno hai si kok. O samung bai pocket subungwi thangnai. Orni agency bo. Yagulo bai udi lama. Lama asuk lai udi. Lama swnam marinwi, marinwi. Twi nwngjaknai marinwi, marinwi. Lama kaham ma khainai, ma khainai. Sorkar lama riphur khe agency rokni sakao kebengwi kok sarakya. Obo hai material bai samung khlaijak tongo. Taibo asuk lai di tong kosong tongnai lukurok bo. Lama kaham ridi, ridi, ridi ha asuk lai di. Chwng oni hindi koktwma thum phai di, chwng phaiya nw. Manjui toni Swrangchari TV channel, ang norokni Ajit Debbarma, Swrangchari channel, haba nok tei bwkhak tei obo hai kheno chwng kwrwng kwrwng thani mangpili tubunai. यहाँ पे काम करवाने वाला है ना मिस्त्री? अच्छा, जिस तरीका में यहाँ पे काम हुआ है, तो पहले भी आप इधर एक बॉस कार्वर कंप्लीट करके आया है, उस टाइम पे जो मटेरियल यूज़ की गई है, अभी भी वही सेम क्वालिटी है ना? Same quality. अभी भी इसका रूप चेंज नहीं हुआ? नहीं, नहीं, सेम एक ही। पहले जैसा था, अभी भी ऐसा ही है? पहले जो सामान देके काम किया, वैसे देके हम काम करते हैं। पहले जो जितना सीमेंट है, जैसा जो मटेरियल है, सब कुछ सब एक ही। पहले के जैसा ही है। क्या नाम था दादा आपका? मोहम्मद राजा। अच्छा, कॉन्ट्रैक्टर का नाम कुछ बताएंगे? चिनू दास। और चिनू दास। और आयु इंजीनियर का नाम पता है? इंजीनियर का नाम। Osini Das Babu ni twidulmung bai o samung contractor. Yango chini takhuk song oro o tongo, chwng borok bai kisa kok salainai. আমি তো আপনাকে বলেছি, আমরা তো যত কাজ করে দিল্লিতে কি বোম্বাই কি গুজরাটে কাজ করেছি, আমরা তো শুধু ত্রিপুরা এসে চিপস দেখি, আমরা তো অ্যাকচুয়ালি আমরা স্টোন চিপস দিয়ে কাজ করি আমরা। ঠিক আছে, বাইরের স্টোন দিয়ে কাজ করতে পারে, এখানে তো কিন্তু ইটের ম্যাটেরিয়াল দিয়ে কাজ করে, কিন্তু একটু শক্ত ম্যাটেরিয়াল হতে হবে না? হ্যাঁ, যদি এটা কাজ মানে কি দেশের কাজ করলে একটু শক্ত হলে তো মাল মেটেরিয়াল ভালো থাকলে তো কাজটাও ভালো হবে, সবই তো ভালো হবে। আপনি তো অনেক এক্সপিরিয়েন্স আছে কাজের, বলুন তো এটা কত বছর থাকবো? এটা তাড়াতাড়ি কমজোর হয়ে যাবো না, না এটা? আমি কি বললে কি, দেখেন, আমার বলাতে সব কিছু না, ইঞ্জিনিয়ার একটা সবারই একটা আজকালকার জীবনে মানুষ তো সবই বুঝে যে কি একটা যদি কমা মেটেরিয়াল চলে এখানে, কাজটা ইউজ কম হবে। এবার যদি একটা ভালো স্টোন, মানে জিনিসটা যদি ক্ষমতা, হ্যাবিটটা বেশি থাকে, তাহলে কাজটাও ভালো, বেশি দিন টিকবে। সবাই তো শোনেন, কত বছর যাবে? তখন ইঞ্জিনিয়ার আছে না, আপনারা তো কাজ করে, এত কাজের এক্সপিরিয়েন্স আছে ইঞ্জিনিয়ার, এবং আপনারা বেশ কম নাই কাজের মধ্যে, আপনারা আরো এক্সপিরিয়েন্স তাদের থেকে, ঠিক আছে না? এর জন্য আপনি বলুন তো, এটা লো কোয়ালিটি পড়ে না? এটা? হ্যাঁ। এখন তো আমার, শুনেন, আপনি আমাকে যদি কোনো প্রশ্ন করেন না, আমি তো বলেছি যে আমরা হচ্ছে অন্যরকম, মানে আমরা টাকার গোলাম, বুঝতে পেরেছেন? আমরা তো কিছুই বলা যাবে না, বুঝতে আপনার একটু টাকার আপনি আমাকে গোলাম। খারাপ পেন না। না, না, এখন নিজের, মানে, নিজের মধ্যে এটা একটা শেয়ার করছে আর কি। আমি কেন খারাপ পাইবো ভাই? না, বলবেন যে না, মিস্ত্রি তুমি তাহলে জানা শুনে কে, আমাদের কোনো এগুলো জানা শোনার কথা নাই। Komsi kom bara. O lama torno rok si himnai. Abo hai kok khata. Hani, hani. Hani matlab, ari jes kapan khakeng khata, hatia. Sab sabo. Ayang neta rok ta sisa bo. Neta rok. Bung nama? Romen, Romen. Tama? Romen. Romen. Ang na to. Bo party ni bo? BJP. Ha? BJP, BJP. Ang khuni ke komo. BJP, BJP. Bumung tam sabo? Romen, Romen. Romen tam sabo? Bo sao lama pana jeske pano, hani pano jeske khai pano ungu. Lama pana nangnai tok phano abo hai sata. Ba. Mane ha buku phano khai tok lama supply di. Abo hai ta. Bini kok hwnkhe. Hingke o kami amchaini borok rok saya diba je obo hai khe it norom bai je oro samung khlai tongmani aro chips norom bai. Abo to chini yang ni sawi to tang khaini niji bai niji walaina khlai saka bo. Hingke bo ayang se lama to thana borok se hamkrai to nango. Hingke borok naina nangmani ta. Hingke saka bo walaina se khlai o. Bare bar sajak bwle chini parani borok. Roman, Roman no? Borok bai se walaina khlai hingke. ওই আপনারা কিছু চুপ হন না, আমি কথা বলছি তো এখানে। Khwnagadi, khwnagadi. Hingkha kai, oro bo borok kunu link da tongna bising twi rok. Sidu a borok le aswk bising berai rok le saimaya aswk bo. Tobo jeta khnamani hingkha bo hai khe khnao ta. Bumung khe Roman Debbarma, BJP ni. Borok tak bo abo. Bah. Mane hani pan sarmi tok lama supply karon na. Hingke nwng uansuk rok mankha sa bo bo hai kok sai tongkha. Abo to sai mano, borok bai to chwng kunu tulana kwrwi tang khaina chwng. Borok to neta bwla na. Borok to, borok bai to kunu tulana kwrwi. Tai tamo khaina ba, chini to Tiprasarokni kwpal to obo hai kheno paikha hai se. Vote thang phano khe borok neta tuo. Eko sorkar dus kwrwi bo. Sorkar bono lama ribo. Hapung hatai wakhagwi, wakhurubwi lama swnamo. Phiya ba je agency, IO engineer rok, je obo hai khe samung khlai kwlang thango, tabuk neta je hinjak nini khuktwi je khwnakha. Lama pakhai nango, hadulai phano swnam kwlangdi. Hai bwle. Norok aro hajira. Chwng hajira. Nini mung khai? Ani bumung Sujit. Hai ba ano sauro hwnkha. Borok no sauro, kobor da. Abo hwnkha hwnkha borok ba ang pura kaja nije ba nije no wngmani abo. Khaya bwkha samung khai. Bharatni Lukuchongraida Nari Somitini haste committee ni adongjwk hayakheba jora kolok romwi choba khlai phainai yaksi bodolni twiphangjwk Alo Bhumik phasalni Rajakhor GBP sak hamnogo bini langma chokha. Bharatni Lukuchongraida Nari Somitini haste committee ni adongjwk hayakheba jora kolok romwi choba khlai phainai yaksi bodolni twiphangjwk Alo Bhumik phasalni Rajakhor GBP sak hamnogo langma chokha. Chasalni phungo bini nok Omorpuro mangkwthwi sogwi kheno kha khamjagwi kaplaikha nukhungni borok tai bodolni kha phurjaknai adongrok. Chasalni diborni damchini tamphru bini mangkwthwino CPIM Omorpur bwkhaste party habanogo twlangjakha. Party ni habanok bwskango mangkwthwi nairwgwi paithakni borom yapharwi rohorkha kwcham montri hayakheba tabukni MLA Roton Bhumik. Bodolni bwkhaste tangphang Porimol Debnath tai kwcham montri Ranjit Debnath. Borokni logi logi mothani haste tai bwkhasteni tangphangrok. Borokno karwibo yaksi bodolni kha phurjaknairokbo bini mangkwthwio khum tai khum bwtang yapharwi paithak nairwmung nairwgwi rohorkha. আমাদের গণতান্ত্রিক নারী সমিতির রাজ্য কমিটির সদস্য এবং এই ত্রিপুরা রাজ্যে 1977 সালে উনি তার সভ্যপদ গ্রহণ করে এই রাজ্যে গণতান্ত্রিক আন্দোলন তেজি করেন এবং এই রাজ্যের মধ্যে গণতান্ত্রিক আন্দোলনের মধ্য দিয়ে দুইটা জোট সরকার সাহসিকতার সাথে উনি যেভাবে কাজ করেছেন, এটা বলার কিছু নেই। আজকে উনি আমাদের মাঝে নেই। গতকালকে জিবি হাসপাতালে আনুমানিক 2টায় উনি মৃত্যুবরণ করেছেন এবং আজকে ওনার শবদেহ আমাদের পার্টি অফিসে শায়িত করে আমরা আমাদের শ্রদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন করেছি। এবং ওনার এই সময়ের কাজকর্ম অনস্বীকার্য, যে এটা বলার অপেক্ষা রাখে না। এবং এই সময়ের মধ্যে সাহসিকতা নিয়ে উনি সংগঠন এবং পার্টি দুটারই কাজকর্ম সাহসিকতা করেছেন। তাই ওনার আত্মার আমরা এখানে শ্রদ্ধাঞ্জলি দিয়ে আজকে তার পরিবার পরিজনদের প্রতি সমবেদনা জ্ঞাপন করেছি। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স, এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন, প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk baiya kho, norok aro jagao manwi manai rangchakni bainao 25% khe discount, Tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio. Hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abo bo manwi manai. Tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. স্বর্ণকমল হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Ani bo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe ta thang tongo Swarna Kamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibaidi Dhanteras Dhan Samriddhi phuru. নমস্কার। Tabukswk jorani koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati. Kuchuk yakhili kana muchung khe khwlaina muchungma selermung kwrwibo wngnani nango. Buphang kaikhe bwthani imang nuknai borok kwbangmano tongo. Phiyaba jorao naikini khwlaiwi bwthai kaham tharwi manai borok belaino kisa. Lekha pora swrwngwi kuchuk yakhili kanai muchungnai kwbangmano tongo. Sak sakno kuchugo nukna muchungnaibo haino biyal kwrwi. Buini nukhe sakno muchungnai kwbangmano tongo. Phiyaba muchungmano mukthang khwlai manai, sak tharwi samung tangwi manai, obo hai borok belaino kisa. Baksa borokrok lekha porano hamjagwi sakni simi mung kuchuk khlaiya, dopha hodani mungbo kuchugo tisao. Obo haino bwsate Tripura hani Tiprasa bwsarok tabuk khorok tisawi twrwk twrwk bachai phairwk phairwk. Obo hai mung kuchuk khlainai bwsa tabuk bangrwk bangrwk. Obo haino khoroksa mung kwchwng aikhor bai swijaknai wngkha Doctor Jawaharlal Debbarma. Bupha Nripendra Debbarma, buma Asha Debbarma. Kami Sipahijola hangkorni Shibcharan Para Gabordi amchaio. Bo bini PhD mosonkha Telangana Hyderabad University o. Hyderabad University Bharat hakotorni top 10 university ni bisingo khopjaknai kaisa. O university eba institute belai kheno mung manjak, eminence manjak. Bini thesis ni mung wngkha Ecology and Ethics, A Critical Study of Buddhist Philosophy. Bini research ni bisingtwi eba samung ni bisingtwi tabukni jorao hayungo ecological crisis twi cherkha Buddhist ni nukmung eba naharmung ni bisingtwi. O research no mosonthani o bono naikolnai eba supervisor wngkha Professor K Y Ratnam tei co-supervisor wngkha Doctor M N Rajesh. O research ni phak phago philosophy o MA tei MPhil bo khlaikha Hyderabad University o no. Aswk bai thakya kun MA Sociology tei Post Graduate Diploma khlaikha Environment and Sustainable Development twiwi. PhD research samung khlai tongmani jorao kokkhal eba articles, peer reviews, journals and chapters rok edit bijap rogo bo haino publish khlaikha. Romdi Cambridge Scholar UK tei Rowman and Littlefield US akorogo. Teibo khursajaknai samungrok wngkha tabuk jora kaichibani slai kwbangma research papers present khlaikha international tei national seminar rogo. Bini obo hai kuchuk yakhli kamung tei achievement ni bagwi team Swrangchatini bwkhaktwi bo haino kha kaham tei chibai yapharjago.